Ali, va. Va. Kemi po aku sem ku par foi pionga lau joina ai me se foi lau fanga lu mali ka malu ka ku fia o le sengi le sila mai ya ole fai longa le ole malu ni ka sia ke ta ai o malu ai le suka ya wao mali ku ya ya kene fa mo ngia apa berfarar stay ya au sa no ature macho tai fono o ora to ina o ia la silasi wa poto mai da fenga wenga ni tai au ai wala tala mai ai le nei failo ye failo ai foile nei aso mare nei e kale sia sa sistemi o China le lipinga e China nei pulenga po China no tanga buenga ia ai upu mai le kinese iva ai upu sfuma chasi mai sfuma le lua fa fo maia fonga le ali o te fa tuma wina lava la ufea ngainga ma o tou e le toi fa uma tia lava me ola uma le vai o se lolo e le ai foi se to e lolo fa o matia ai le langi o feta la yatu le atua o le fai longa le nei o le whengainga o te whaia ma o tou a toa ma mea o lo uma o yate o tou e au tukulanga lava o tui na atu la unua nua i le ao e whai ma whai longa o le whengainga a le langi ma au ia o le nei lau papa e whaeilo atu ai, pei o le nua. Le whengainga a le atua, ia mare o langi e tauana tausia, e nuu whiriwhiria, whape ngā se la moanga, e nei tae au, mātou e ka le sia, ta mawhai pēr, e ngata i nei aso, whapitoa e limas futau sanga, e wa matalia ai na mātou au gawa i pēre o singa whengainga nei waso e mole tua i tere whawhitai ta mao le kāresia tua ina mātou ina leo whainga ruenga ia mare pa ia ua poto mai ia ole nei temi e nga tuina atu le avanoa i le tina ia luse tamsen tina le nei kulenga tina le tanga ruenga ia mole o tina ore, pine ia e whaeilo ai foi. Tau lava na whaeilo atu, e le ngatai le whaeilo nei. Ia o lo iai foi le ingoare nei a kare si o lo pi mai luma o le mātou ha. Sau si temi o tātou a ngai atu le tutono le whapa o longa. Ia o lo iai ia ata o le au whainga ruenga. Sa lafo foi le lātou sa mua i malai. Langa o nei e kare sia sa taitainga. Ala i misionga le ali, ia. Nei avanoa. O tina, ia. Tina, i o tātou pachi mai lea whamole. Moana mole atu whataitele lawa la suma whawhiawainga ma katua. Mole nei, ai mesa le kalesia e SCC, mole nei avanoa wha aurua maoina. Pasa whape nei o te mantua i nei le
Whataota suma le ono alona whaupa tolu e whapea. Ie tu ina atu I le li'i o ngā luenga. Na whaamawina I leo mana tutunga. Proverbs 16 verse 3 said, commit to the Lord in everything you do, and He will establish your plans. Le nenga luenga will live on a whauawha po, and a whawaina le lofa tu no le sua. Le o tata mo le mawina lona tanu unga manuia. Ia manuia tele le luenga, manuia le kalesia, ia manuia le sunga whawhirenga ma whatua. Ia ai mese ia whawhanga le neasa. It says on the bulletin, it says the Samoan Congregational Christian Community Church. And then the worship is always at 11, Sunday school's at 9, and then the bingo is every Monday through Friday, Monday and Friday at 6:30. Yeah, magpalo laman sunod pa piranga ya. Tātou tāpoi atu le tua ai mana le ngai whātai rea mitanga hoi le tātou pūlenga ma mai se hoi le kālesia sau te teimi tau whai atu si whamkalanga le te aso I kusai ai wha mai upot whai salamo te atu iau tau rea li Awa kia le suafa, e o tau whailo I nuu ana mea na whai. Pese o tau ia te ia, e o tau whai pesenga ia te ia. Tala atu ia te ia, ma o tau uma o na wābeba umalapa. O le a tātou talo. Mātou iai le nei tuaso pa ia le ia la ufio. Ai tuaso I mātou te wāwai e pere mātou o fio wābenga. Whai e soifua ma le ola o lau whanau e peo le meitai au. Mātou o mai seisi maenga o le amatanga o le nei tātua inga. O tina o le lipine, o le amataina o le ufale o lau whanau. Ai mātou te langona I le nei tai au le nganga whaftai. A wāna le sia noa ma lau kule whasoa, mau whamanianga, ma lau iai whatasi ma lau kālesia. Mātou te le maunga aso whapenei. Mātou te talo I manuia fuafuanga uma. Ai meise no mātou wanga I atu I le malumalu e tāpo I atu I la ufio. Te mātou la ngona le tāua. Ma lou alofa ma lou wanga le lei e tai nai I mātou uma I le nei asu. Te mātou te talo lea. Mātou no la suafa Yesua mātou wole ma lau e tuai. Amene. La tātou pese o saunia I la fai pese. Se kofi.
Oh, good. Sorry. There you go. This is the man of the hour. This is the man. This
Oh
service before you leave, because I know you're going against time today.
Test. Thank you so much. First, giving honor to God, who's the head of my life. And I just wanted to come out to say congratulations on 50 years as a church. I'm reading some of this, and I'm just honored that you decided to stay in the great city of Carson. We have a very diverse residency. Our city is culturally diverse, 25 across the board, and I make a point to come to all of our services whenever I can. But this day was very important. 50 years, and you've been in the city of Carson. I remember I was sitting on council when we voted to allow this church to come on Carson Street. We didn't have Street. And I said, if we're going to have any building there, I'd rather have a church than a liquor store. And we had to change our ordinance to say, let the work of God come on Carson Street. Because as I pass by it every day, I've watched this church from the ground up when it was built. And I'm so delighted that I have a relationship with the Samoan community, because you were one of the first that loved me when I ran for city council in 2007. Chief Pele, Jim Poese, you guys all wrapped me in your arms, and I will never forget that. And I just want to come out today to say, Pastor, job well done. To this congregation, keep doing what you're doing, and that's praising the Lord and putting God first. I'm honored to be here because He's always a part of my life. I do nothing without God. I pray in the morning, in the afternoon, and the night. I pray for the city of Carson. I pray for its residents, that we are one. And I just want to say thank you. I changed my calendar to be when I was looked at my calendar. I said, oh, the 50th anniversary, I'll be at my 11 o'clock a few minutes late. But I love you guys, and thank you for allowing me to speak. I know I wasn't on the program, but thank you so much. And I will be back. We do have a plaque that we're going to be presenting to Pastor. I'll bring it at a later service to celebrate and commemorate 50 years of service to the great city of Carson. I want to call it, you didn't start here, but you ended here. So that's a good thing. Thank you so much. Thank you, Mayor. All the community here will vote for you again. Yeah, what to live by, what that to my house, my home, my tight. I've been getting to my young wow, they are making Calicia. There were fine. Sumaya, Pulupia, Onisia, Famaliano, Donga, Piona, Yai. O le teimi le ia na fa solo le tātou pulo kalama o mori mau susuluina o pepa ma le lima suto sanga na matua ia whaitutoa o le toi tangata matua leo le kālesia lewa o tautua le tina mai ele amtana e o mai ai le tūla le o aso o e marasunga ia toa le vai o mana o tai le fono fai uma Viliamo fai do pusi Joy O'Brien ia o Tutupe ia o suio le kālesia mori mau le mata mo fio nei aso e maratulanga o galuena te o tātou iai mo whāwaro ia tuina atuaile a manoe e māma tina le kālesia moni ala atu sau wang aftai Aftayatul nei aso na ia de ropa le li o tutangata tato uma pana o le li mai se an pana o ne le li en pera uma na mali na mama tina ai se o mali na le li so uma lava e de noa va tai la ia to ora na si au nai ia te uma lava a tatu ora wai le se te se alu
Yaso, Palo Marina, the school with the summer look. Amako what you came you Mavai, Tamo Fire away, Suez, Fire Alwenga Leli. A Petai, Fire Leli in the Omai, Tato, the Onga Yatia, Pepinata, Pepinopie, a Yatia, the Ropa to Nor. Yo tātou tangata ona ia te ia. Nei tae ao mai aso uma. A mapopa watu I tengo marai. I siota mao poesia tu yopu. Sa ngaru ele nei e rotu. Ma e sa ngaru ele tengo marai. Pe tae paurava winga roto ina siota mao poesia. Astangata loko na stangata lelei poi. Stangata anga malu. E ula vai winga, e toku a tangata mahona winga e ai le tutusa o tātou tangata. Ai sila pia e le li ilo na lelei, mlon tamau a inga e soonga, e loto alofa, e loto whamangalo. Ola pea lava ia e le mwhaina whaiasa na upu ia te au I temi o mawai. Ia lopa a ia e le mwhaina whaisa na upu a o mātō ngā lua I le ape I se lau fitu pā. Wa lewa tau sanga. Wa lewa lu o onga I le li I lana pe aunga la da ngā luenga. O sao le nei e te sarisle. Ele ia ia ni mea unga whapea. Na whapea la e loma natu. O pea la tātou ngā lue, ai pea iei tangata ngā lue na ngā lue. Kai lo upale pai e pese. Kai lo upale pai e nisi meana. Kai lo upale o alpaituli e pai e isi meana lotu. Pai lava lea wai una manuia mani lei. Lea lawa tau nuu le upu. Ua tau nuu. O le la au le ora lea. Whaptai ke riso, whaptai o manu malo. Mwhai e le na o matu. Au whana uma le li. Mana au onei le li. Le ngata ia tātou. Au whana uma le atunu. Ma eu tatoru mwhatu tua ia te ia. Lona lopa ngali lei na i o tātou tangata. Mana tua, Ye au nei le li ma fa maoni. Au na le lofa ma le anga le lei. An au ma le fa maoni so se me lava. E lofa ava le li ya tio. Ma sana na fa ya tu lo tala i lo ma to au rotu po ni. Ai era se me na tu ai te ngata. Sau ya ta. La me na ai ai te skile. Ita o stangata lopo na sela ngalilei. So se mera ba mana wai se tas. Ita pipila ba o era su tangata pale. Lela o tanu nei le upu. O tanu. Lela ago le ona lea. Faktai kana uma lava o ngal lei kali. Le ngata nei kale sia ese Maya ka ponia toi aksna toi in Maya San Francisco e o vai nei. Faktai lo toa manelei. Faktai lo mani wele le ngau wenga le li imana pea. Wa a o mai le oti. Ya le te lo ne bien. Ale a o na mal famaoni mal fie bala me ton le ma faina ya le li I lo na pinangalo. Ke tai I whai ai le li I le lofa na mea o matatu te oli ai ma via. Whaktai le ne yaso. Tau no wai le upu.
upu a tō nei le limas folu tau sanga o ngā lua pēra nei whanau le ngata i a la tō nei a ksala lau unga mai ai ngā i sanga i tau nei sa a tō la po maa e le pāpea nā o tangata lotu nei pe tō wasi asi mai nei a inga pe pain ka longa ko ala me pai tō te tō nei lava i le lotu o le lotu o tō unga i e tātō unga o tō ona le mea nei e le te mea tangata tō tasi o tātō unga e ora le te aunga na ngā ruenga ko pēa perwa iai o nei lava o le atua marana te aunga na ngā ruenga te au onu Pātai o toa ngale nei, pātai le lopa, pātai to o mai le nitai ato, e pai longa ina le limas polu to sanga, o le nei ka le sia. Au mako ro atu teino mo rai, o usta ngatai. Lewa na ngalua i nei ka le sia, ma le nei tanga luenga. Alu sa moa sau, sa te tupe mi tanga luenga, alu sau. Alu sa moa sau. Lea raua o nei na vai, whai mai le upu, e vai le tino. Alu loto na na whawha ma sau. E whai ngō, e le ma whai na para pea, whai ngō pia me uma le loto ma le mapu pau, pea loto vai iai. E whai lewa i au to, mei tu aso, tina ma tamaa ngā ruenga te tate e kalisia. Pātai ngā rue, on sa i pēr kaile ngā ruenga, o le ngā ruenga whengetā ngā ruenga. O ala de tupe kale siti tas ono sa. Whai ono sa i mā rofa i tangata lotu, e manu iai, me le iai tātou uma, ia whai mai lau whanau o lau fo i a tau tala. Ia, e to se mea mana tuai lau whanau, e tu ua e whai ala la tau ki ngalo. Ai whai nei aso manu ia lava tātou uma, i tau sanga. Lea ua iwa sutasi nei tau sanga. Au manua pēa mo ia. Ia tātou ia se uma ia no. Whai, i o te wai.
ai whaatani le tonu mai le pāmsinona. Sa malo ni loko le ola, sa le se ina loa mai i whanua. Ona tango, ona watango lawa, ona walongo tala wa le awhiona ia alo whaituli whai lo SCC o lo otu tau siwesi pale whai le lotu. Sa ia paulu loa lo mai o ia ma le tō tele o na aina ai sa mataina loa le lotu i lona mauta i le matanga tōsanga a whiga se lau tu whā. O aina ia ni whapoko mai o tōsanga ni o la tōsanga a whiga se lau tu whā o alo whaituli whai lau tusi ma le mau mili sa le wāo manila o mua se o alo whaituli ma tau whāoa o le aloa alo whaituli. Wano noa o tina matua, o langi whanua o tina matua, ia mauri whanua o le tama matua. Ina ua tupu ngā wena, ua matau sa iwi, se mea e ofi ai i matanata lotu. Sa maua lea manoa i le Torrance Mortuary, sa matai na whaila ni lotu, whai e lotu, free of charge le SCC, i le tongi SCC. O sa uma whai lato lotu. Ai whaunga pia le whare a le whaitui mō pese ma whonga a le kāresia. Sa inise I mō le kāresia. Ua tasi moi moi o le whai moa ia le Samoan Congregational Community Church o le alanga ina ia vea nei whane e tau tua aile atua mo e fia sa iri le sosoani. Ina ua uma le avanoa ina ave e se lau pitulima mai le Torrance Mortuary sa maua le avanoa i le VFW. Sa vea lea mo mea sa mapuai le kāresia o sa i vea so na whanua. O ruta alo whaitui. Sa mawalanga tutu o le realtor o ia la sa ina le whanua o sa mawaina I le lua tōpā, which everybody knew Anchor Street. That was the church on Figueroa and 234th. I le tōsanga ali the sila Tuwano. Ia mawai o le hao, ia ma le pale lua po tu moi, ma whatai le situlo. O le whanua lea sa mawa I le address lea o le Anchor Liquor lua to Fast Street. O ia mani a te kono le kāresia o sona whaite ao mo mua. O manu malo le sumayaru pena sa mwelu. Pamawai palapu, man whalatua ia oi lau, o na o nisi kufuanga ia ini Samoa. Pamawai siloi, mapua, o na lea pai malanga I Samoa. Ai o lea tausi lea wa o ia tupuola, ma lofa le kāresia. Julai sutasi, a peiga se lau ki tuona, is when the church incorporated. Sa malanga lea kiona ia alo whaituli ola ia au kuso ake I se lau ki tuona ia ami I whaite au ia o pena ma le whaletua ia sina. O no pema na se lau ki tuona o pena na sina Samuelu I nei le kāresia. Ina sa October, ke topa whiga se lau ki tuono e tō se pulu o sautanga loa le awao a whaaliu o manu ula penueta ma Julieta o li mauli le lele tango so le patanga loa I Isaia palapua no kailua o tō ngina o wha o ngā
ngā patasi noa, o fia tele Liliamu ma le whanau, ia matupu malele mamako, o ainga ia tōse pulu, na whapopo ai ki taimi nei la pika sila tuono. Na whono lea le kalesia ia Ulai, a pika sila tuipa, i 234th Street. Ua tasi le kalesia, o le amata le pipo i le hoa. Sa i e se losi o le kalesia. Sa tunu le whaite au i le fia. Sa tunu whaite au i le fia. O lana upu le SCC, awa le apea se amanoa e lofu mai le ti apolo. Ai sa whai apea le pina ngalo o le kalesia. Sa iu ina saule mala au o Motaa i Samoa, i Sisipo, ma se tala ina loa e bupena ya Yuni Afrika sila wana skulu wala amaili o Motaa na o ya bupena e whai manato whaite au ya Yuni Afrika sila wana skulu. Sa tōpono le kalesia au taitai pono alo whaituri whailo tusi. E sa ilis whaite awa le kalesia. Sa manu malo ai e sunga ia Dr. Apela Monan male pale tua ia Susana. Sa ora ke le kalesia e ami i sa longo mai le kalesia o la ua olo ono fasala mai ilisi ua tau sanga o le asala ona lama vai lea o na toi whaawina o na toki au loa au ngā pea le sunga i whaite au malana pai nunga fō mai sa papena ina o na mansa le ngā ia ape ila sila watasi i le talua lea 234th Place Street. Wai a po sa papopo mai le teime o apela mo nani i ape sila watasi. Watasi mata tuai, o tamata tuai na iai, o te malo o funua, a lo whaituri, o tusi ngai noa a lo whaituri, o Yose au lai, Pemi Maiava, o Moiwa Lopo, Moiseu a lo whaituri, o teini nei o Maliwa o Mua, ma Leosu. Tosu wima ia aina na ona whaina teini nei o lalopua tautua whaoi tina matua ia isu o soi malo pia tele whai malo tari o Ioane nei via masan tula toa ma potuli ma fua o tamo se vaitasi o le awao masiuina pene anumina maiava ma le ingalo tau me walunga me seta fono po malai matoe alai maa satua ma le whanau ala tela ma lo tobua o e perone mo nanu me seta vila le fotu malosi mika umam me leni pato lo feituli patoko o tapana ma lele mchini Tamati alo faituli malani alai bati alai mailo neime sai mua moi Marvin Morris Mahan i binge salpo matutusa fa mase moi Christina le woa pata mpatoina kapineta pule mangafa mamerita so utonima utina matua ia tautua senior o tui lesu ia ma milosi ono le kalesia i pia whaatau le whale o kalesia sa lomo i tina ia luta a pai ngā renga pea i le Century 21 se i tamawhai le whale
o le ono 603 West 213 in Carson. Ua tasi le kalesia o lea whatawina. Ona sa le mawhai na whai se long I lunga a le kalesia mai so se penki le mei waiteni. Sa whai ai le whai unga e sa ili ni tangata ai lato whale whatau, pege lato whale whatau. Sa ele teni, sa ele tama ia alo whaituli ma le mau, tusinga ingoa alo whaituli ma ruta, o au mua ma le marie, ma te ma alo whaitoa, ma whaitotoa. Ona le mawhai se loni lunga o le kalesia. Sa ofu mai te ma alo totoa ma whaitoa, o le alako sign in the loan there in the 603 West 231st. Ai o loo sa ili ele tina ia ruta se isi whanua o na ua tupu le ekalesia mai le teita inga le tamapa whaike au ia ape doctor ape la monani. Ua maua whanua na wa I tato hei nei o le tolu lua pa West Carson Street. O na seola ia le whale lea 234th place, I ave umal se leni e down ai le 324 Carson Street. Ia pe puani, ape I vesela watolo. Ai ko sign ai ia tusinga I ngoa lo whaituli ma Susie Paul Ruta Hope. Te puani na so lua ape I vesela watolo. Na whaatau ai le pandua nei 324 West Carson Street. Ile ape paselau I ma ape pitu selau wat pitu. That's the land only. And this is before we got the Parsa here. That was just the next door. Ya ole ape I selau wat lima. Amatai na paile hall, le paile lotu, ole kumparake na maua tini na o Armor Construction, ole loan na pai ai 1.5 million. Ape I sala wanono na pau whale le hao. Ape I sala wanuiva o tusinga ingoa negotiated with Florence for Florence to buy 320 West Carson Street, which is next door, which is this land here. Na whaatau la mo le tolu se lau mono spuru ape. O le ake iwa se lau wanuiva, I lai mua sa malanga le musical youth Samoa I lano le taita inga, o le uso lea fortina poi a Diana Mapuatuli, na sa asia I Samoa I sisipo I whale asi. Ape I selau walu, ape I selau I wapa, wa maliwai ia apela, ia yuni, ape I selau I wapa. Ape I selau I walima, SCC paid all property taxes and fees, totaling $52,000. That was fees that we owed the IRS or back taxes, whatever it was. So the church had to ask for help, and whoever had the knowledge to deal with it, they dealt with it. Back in May 1995, the $52,000 was refunded back to the church. So they practically got their money back. Ape selau I waiva. SCC paid off the property taxes and fees, totaling $32,900. Fono le kalesia, o ke topa ape selau I walima. Sa iris paite au, sa papaingo pia ona sa lotu le SCC, le paite au ya so waso le potu, ma le pale tua ya paui.
Sabi na uang peke au tau sanga i sa lau palima si yo rapi sa lau laiva ule tau mana o le karasia ya so masu magpalatua api sa lau laiva na ami le karasia suya apelo poe male palatua ya papio ya vea na peke au SCC o le tausanga na luea a pela a poe le ate i salau sorry le ate i salau laiva na tulai a pela poe ia o whamawai na le kalesia o le tutana poe le kalesia ia pela so o tula waliona i o le tue poe se na tukai te eo na pai tau Api salau, tingi tonwana i dai, api salau paio, tingi tonwana na tausia i sunga lewa o ia, o soi malo, piliamu, matpatua ia fietselu. O le tingi tonu poina, ua avea le Brian alo paituli, ma le lupa kaanele, e kana sia mei SCC, o na onga poi, o pai foi na o ngai kana fo te sema luas kuliva lua pe maltoni na amia i le suma ya te tupu te vai na tai mua au tai pono le suma ya tusi alo fai tuli o lo fono fia palo i lo atu i vaitini o tau sanga ape i le selau pitu se i o i le ape i le selau vatolu o lo fono i vaitini nei o tai pono o moise o alo faituli o le sui tai pono o vila le potu o fai o tusi teu malo toto o teu tupe tusi ngai mo lo faituli sui teu tupe o manu ula pene weta o le sui tusi o e perone monanu ia ala bless demi o le board o rutalo faituli o re tausanga ia ate i ka salau matitu se i o le ate i ka salau i ka tolu. Masino November, nasa sulima, tausanga lua pe matitu sa pono le kalesia o le amatuloa le pansa. O nasa sulono nga avea application ID9 mai le city of Carson taluai le new ordinance nga sau nga mga o le city Tapuni uma ia farsa i luma strip lea Carson Street. What's to waste farsa i mangao. They wanted to make it a attraction. Yeah, mea mga away ele valia ka le mako application mo le fawingan matso farsa ni. Te sema lua pe matitu. We filed an amendment with the city council meetings to remove the ordinance. City works, so a proposal was put in place and the fight with the city began. After several meetings with the city, we won the fight and we were able to build our sanctuary, which we are now sitting and giving praise to God. January, Januari luaiva luake maglali. Sa faila the application e whaatali. Januari Februari luake maglali. Sa pono le kalesia o malilie o nea mata ta pena i whata.
ia na fono manatu ia setasi ia tia fono e tūlai mai ia whalengai e tusi le atu whaksao ia ai whai atu le isi manatu parisi au fono e tūlai mai le suha ia wa le atali ia meo. But before I go on, I wanted to just recognize him. Mel is our assistant, our Mel, Malele. His son is Little Mel. Little Mel is who drew the picture of this church. So I just wanted to recognize him. Mel, can you please stand up? He was our architect for this church. So sa ini le komiti fa pito mole sa ya taita ya ruta o le komiti o Joy O'Brien si Mamel Malele o le Romel ya Brian Gwen Molina o Julie Malele Michael Maturi o mati la soluono luaku malvalo wo uma le tusingo le ata farsa we presented it to the and to the church to submit to the city. Luate Maleiva combined name 320 and next door 324. So we combined them as one. And it was a success. Ole masina pone por tansana me na estinge por le macho por te auya te mai mutai mua I le ilunga freeway I Utah I le ngoi le whakaplangu. Ole ia me waiwa luate maleiwa. That's when our groundbreaking started. Na paraulia le pulenga, pagdao ng Sangaluenga, and may support the mayor of the city of Carson. So we went and tried to get a loan, we got approved for $800,000 for the construction adjuster. Estimating the cost of the construction came to $1.1 million. March 15, 2010, I submitted the loan, the amount for $1 million as requested by our Jeff Powell, which was from Clearinghouse. That's where we got the loan from. And we were approved for $1 million. So our payment was $7,164. Pituake tasasala on the father pe meni amatoli masina. O me la solima luake sulu long documents were signed, closed, escrow was closed, and funds were available in 2 weeks. O me la sotolu luake sulu o le demo of amatai le demo o le panua nei ia amatalole le paule le patsao. O me la somalu luake sepulu na mali wai le patsua yata mua. Lima me la sotolu luake malasulu sa ili se ingoa patsa. O le ala, o le upu, moni male. Wow, male upu, male ola. Sorry. O ke chopa la sovalu, lua ke spulu,
o no sai. So our first payment for the clearinghouse, that was the place that we got the loan from. Our first payment was $74,726 and 35 cents. Second payment was $107,111 and 27 cents. Third payment was $181,978 and 68 cents. And fourth payment was $105,808 and 91 cents. Ole awhai atua le ngawena iwa skulu fitu, iwa salau fitu skulu matsolu wafe. Iwa salau fitu skulu matsolu wafe. O apelila la solua lua wafe le sutasi na paufale ngai le fale nei le falsa. O members ia na ye tingi na o le sunga ya pia tupu tawai mtaimua. Also malo mafiatele, te malo faitoa, o taito maruta, alo faituli, tangalo moiseu, mataupaua, Marvin Morris, Margarita Boan, ia o Pavala Ungalu, Maeleni, Jack O'Brien Majoy, Williamu Mapaiunga, alo Falls, ia Matuma Vave Awalua, o le sungara wa o ma pat loose. Se tema la subono wa ke se pulu valu. Oi, apelila lua ke sufitu sama liwa ya sunga federal tawai. O sistema la subono lua ke subalu na vea ya sunga le awa o ya su devo ventura e tausia na gwega. Yang mali na sumuamua lua ke suwiva sa faile ipu le sunga le awa o ya pataloloa tau manfatua ya chiu. Apelila lua ke suwiva na faifo ile ipu i sunga tia kono ya te kisa ponpo fa mata. I'm sorry, na maliwi ya tawai ya sistema lua ke mantas. March 2022 wa fa mavai le sunga failo tusi ya ruta lo faituli mai le lotu mai le kalesia. Tema lua ke lua na o mai ele faite au le sunga ya lua le Asiaulangi Martina ya Elisabeta. Ole lalo fono i tausanga ia lua pe mantasi se o lua pe manfa tai fono timina o taito tu singa ngoa lo faituli ole sui tai fono atapana malele failo tusi o Marvin Morris ole te tupe o bila le potu ole paiteni fo ina na no soile ngase ile tamaya tusi for Taito. He had a stroke at that month or that year, 2004. Na paapela e ave esepea pesui aile manao ile kalesia manao tu mau petusi langa toki. O le lau fono i tausanga lua pe maleono se o lua pe manfitu o tai fono o tau lo faituli. Sui te pono a tapana malele o whailo tusi o ruta alo whaituli te tupe o vila le potu e wha maa wai tausanga lua pe makitu
o le sui teo tupe o moe waa pui mangapa, o le su e tusi o Marvin Morris. Tau sanga rua pe markitu, se i o lua pe marvalu, o le laulau pono o le waitili na, tai pono tanga loa moiseu o lo waituli, o sui tai pono o Marvin Morris, pai lo tusi o Susi Ruta lo waituli, tau tupe o moe waa Viliamu, sui tau tupe o Viliamu, su e tusi o Joy o Whanua o Brian. O le tausanga lua pe manwalu se o lua pe maspulu o laulau pono o tausanga na tai pono i tanga loa moiseu alo faituli sui tai pono Marvin Morris o le whailau tusi o ruta alo faituli tau tupe o moe waa au whaamawai moe waa lua pe maspulu mai le tau tupe. Lea na tula i mai ei le tau tupe fo ia Joy O'Brien. O le sui i tau tupe Viliamu, o le su e tusi i vaiteni nana o na iei bea te Joy O'Brien, sorry. O le lau pono tausanga lua ke sutasi se i o lua ke sutvalu. Tai pono vavala o Whanua, sui tai pono o Jack O'Brien, whaila tusi o Ruta Taito, tau tupe Joy O'Brien, sui tau tupe o Lofa Qualls, o le auditor o Sulu Devo. La lopono tau sanga lua ape manisuwiwa se o lua ape duatasi, tai pono o Mika Vavala o Ngalu, sui tai pono o Jack O'Brien, whaila tusi o Susi Ruta o Lofaituli, tau tupe Joy O'Brien, ia male sui tau tupe o Lofa Qualls. Tau sanga lua ape malua se o lua ape lua pā, lua tato i nei, o tai pono, sunga ia Mika Vavala Mika o Ngalu, o sui tai pono, Jack O'Brien, o whailau tusi i vaiteni na amatanga lua ke lua, sa iei no whanga o sa iei le tina ia Ruta lo whaituli, a wa whaamawai ia o tula i mai loa. E whailau tusi tau sanga na se o mai nei, o le tau mato tau tupe o Joy O'Brien. O le ia o se talanga pupu na mai le mai le amatanga a le ekalesia nei, mai le tausanga ape i le salau pitu 5, pitu 3, se i o mai nei le lua ape lua spupa. O wabea o lau male whailo tusi po o le nei ekalesia, a dea me teni e watuai sa paputai, a me se sunga lau whainga renga toi ina malatu patua, o whainga renga atu huitua ma o malatu patua. Paputai mo la wanoa ai, paputai lava mo oto sapaia, mo oto lango sua i ngā matunga renga. Ua pea na sauno atu tina matua, ua taunu. Took us a long time. But we wouldn't be here without the people before us. And that's what I want to acknowledge. Because they did a lot of work, and what we did was just finish it. So, about to love Kapsai Lamal, e tato Fia Lene Yaso, Pe o Tala, na whaia le tua le asa ni tato oli ma fia iai pataila mo le hano.
Good afternoon, everybody. Girls, it's going to be short. Yeah, mo atu, yeah, tuina atu ka try man vi inga le tua mo le fatau ni uino le ne aso. Ka peroa e atu to uma se fai longa pa pitoa. Te fatau ka fa atu mo fatai de sunga le tai i nei sauninga ya to ino ya ni Thompson ya mai singa le open na wenga. First, I'd like to give thanks to God for all this. Truly amazing. It's truly amazing how far we've come. What we put forth with God's blessings, things can come together. Our motto here at SCC, and Yantina's motto is, we'll make it happen, right? Ale o ore tala tupe, se whai ega sa mori mapupu uia. Ilene SCC, le ngana Tania. And the only reason I'm saying is because I've been here since '74. Like my mom was here, and there's a couple of people, Lisa, probably, and Mel was around that time. So I see a lot of old faces, and it's good to be here and good to see everybody, good company that's been here since that time. So it's an honor and a privilege to be part of the celebration. It's a long time by most standards. But once you focus on something that is not of your own will, God will provide the path and journey to where you couldn't have imagined. And it feels like in record time that everything you worked for has come into fruition. So my journey, just myself with SCC, started back in '74. Time of establishment, incorporation. But before that, like my mom was saying, I was at Felicia's church. So I'm a child of the 60s. I'm actually 60 now. So I can remember back all the big names, the Samoan families, Poisia, Usalafua, Tulis, Potasis, Mayavas, Mamoes, Lauvais, Moors, Fa'alas, Robo, Mapulituli, Tupuola, Charlotte families. Those are all the names that I can remember back when I was 73, so I was maybe 10. So from what I can remember of these families, most of the Maori families came to the U.S. through a military connection. Either they were in the military or they were related to someone in the service. My parents met here in the States because my dad was in the military and my mom came to care for her nephews and nieces, Marvin, Morris, because her brother, Uncle Utu, was in the military. And so what I'm trying to say is, you probably heard over the years that most of, not all of the Samoan descendants, especially in Carson, because I truly believe this is a hub of Samoans, we're looking for a better way of life in the U.S., and it was through the military. So with that being said, most of the families didn't come here with a formal education, right? They didn't have a college degree or any sort of experience that would lead them to be successful. But what they did have was a big heart, right? Samoans have big hearts, and they work hard ethics. But one thing I know about Samoans, I don't know, they're very big procrastinators, right? So you give them something to do, say, okay, I'll get back to it. But they're very hardworking people. So from my perspective, in my point of view, back in the 60s, you can see the fruition of hard work of people, especially in the local Ka'iki community. And why I say that, especially in Carson? Because the people that started it, they wanted to praise God together, stay as a community. And what you see is their legacy right here in this church, this hall. And then you can see in Carson, you have this master corridor, like our Kalakusi mentioned. In Carson, you've got 3 major churches right on the corridor on Carson Street. You've got SCC, you've got USC, and you've got Malaki. And in there between, you've got an AOG church, which tells me a lot that Samoans in the city of Carson, they may be small, but they're mighty, right? Because you've got major Samoan churches here. And you even have Ima'iwa at one time, right? And there would have been 4 major local Iki churches just on the street of Carson in the city of Carson. And then you even have Felicia's church, where I started from, in the backyard, right? Figueroa. So what I'm trying to say is, SCC and all the other churches here, they were messing around in 74. This generation of Samoans was prideful. Another good could be good or bad in the Samoan life when you're too prideful, right? But they were going to make sure that they started on something and get it done.
So here we are, 50 years later, celebrating a major milestone, right? Relinquishing the burden of debt is what we're talking about. My hat's off to you, SCC, especially our founding members. We have a plaque back there that lists all our founding members. God rest their soul, but to also our current members who have been really working hard for the last few weeks to get this together, from our Tamantina, Luau, and then Aspeta. Thank you. Our Lalofongo, our Lalas, the Women's Fellowship, the Deacons, our Awa'os, Youth and Sunday School. Awesome, you guys are awesome, right? But here's just a little trivia, just for SCC, for those who don't know. We've had 48 loved ones who've passed away at SCC since '74. We have 21 college graduates, 4 of them masters and 4 of them are doctorates. We had 8 weddings here at SCC. We had 16 military enlistees/soldiers, and we had 6 federal and state law enforcement officers. So this all tells me a lot about what's come out of SCC, right? I mean, there's a lot of heart there, but there's a lot of education and a lot of moving forward from when we came back. It's really short because it's already in your program. So like it was mentioned earlier, in 1976 we purchased a 603 231st home right here in Carson for $43,750. Result, paid off, and we sold it, I want to say 2 years ago, for $454,000. That's a pretty big interest, right? That you get from 43 to 454,000. That's like 400%. 118 West 234th Street. We bought that in '79, $145,000. 324 West Carson. This is the 2 parcels here. $499,786 we bought in February of 1983. And so what was mentioned earlier, we are paid off. Thank you, Jesus. Thank you, God, for getting us to that point. So our assets today for SCC are about $5 million. So kudos to all of us. But thank you, and like they said earlier, if it wasn't for the support of all the people here, our families, because we get some big family nights, right? So we do appreciate everything that is given to us, and we sure do appreciate what God has blessed us with. The Office of Samoan Affairs, Ole to ina ya Lionga, Mataluku ya Luisa, I'm sorry, Lisa. You know I love you. I Africa, $1,000. Thank you very much. O fui mongo ngā pua mandia, lima sarau kala, kaya. Le to ina ya Ainao, to Whaeono, lima sarau kala, kaya. Le to ina ya Pengi Taitoma Alice, kolu sarau kala. Le to ina ya Whaleu Fatu, lima sarau kala. Le ao ya Averio Lucinga, lima sarau kala. Ya mareto ina ya suitu langi vai ai dua sarau kala moe le kolu afe lu salau dua skuru kala ya kaya ya mana lopa ya mai ya de pati au ya ka ko ina ma Irene ka kaya matano le lopa. Thank you. Ya mai dua serau kala mai ya de kita tengai ya Februari pakaya sa tikukunga ai whakaukai makangi. E whapewhia ngā kāle la i pe aangi whikawia. Ia ili kai au malea suringi. Ai au kele i se e le ngalu leanga se li ai li kama leanga se i li kaisa ngai. Ia mo muanga o whapoi la au kuvanga. Ia mali mamalu le asuringi.
Ia le sunga kai kai le saunginga. Le pionga le joina. Kai ngange foi le. Te sao ako pionga le au ko inga le mongei. Kai ngange foi le pa ia mo lunga I sunga I whawhenga inga kaulangi. I whale sa e fia. Kupu mai o le akungu. Ua mawhai o ngā kākou whakasi le asome. E mā lore se fumoa. A lore langi mā. E le umi se kaukalanga. Ma ngā kuau. Sau skaimi. Pa usa maku para o whionga lau toina. E anga kongu e le ngai aso. E le umi se mo limau. O le kausanga e lua se lau se furu. Kei ni ngā leang o lua afe se furu. Isa, lua afe se furu. O le kei ni ngā sa kumalo e le ko whai a mo seu. Kei ni ngā o kate whongo mai mo seu. Ia ngā whai loi palo kale sia. Ia o aula bea mo kai whongo ngai kale sia. Mai le kausanga ngā eo mai kausanga ngai. Leo leo ki kua I foe le kalesia. O le mea luenga o le singa o luenga whaingo fie. E whaika. A le loko a ngā whaiai. Inga ua ma leo le sunga I le whawhengai ngai a whiaku. Ia ngā mako ngofo le. Ulai mai le sunga le a o ia whata. O ia le anga kaua vea mai le kalesia. Kei minga ma leo I whiaku. Inga ua mga ale sunga I joina ma whionga lau joina makanga lunga. Wa kama suas fai vea wala SCC. O vea kule la, ale fai joina e liunga. O ye le kai o le, kele mea le kale sia te fai. Onga le nganga ngel. Nga kongi uma mea le kale sia, le mea fai vea. Susungu pepa le kale sia, ale mea fai vea. Ya ale mwhai a ko inga. Me kom sua e se whai whiaua le kalesia. Ke rea whai kale whaituina ia e o sa ia. Ia msa ili leo le o le whai whiaua ngai e kalesia. Kau sanga lewa kea. Ia topa ngā whai whamangkunga mai le sunga ia luao ma e speka. Lea la ele ako mo kausanga masinga e ongo maso dua ban. Kemi le ia sunga I whaitea. Inga ua whai le osi tia ngainga le kalesia. Ia ngā whai le kala le kalesia. Le sunga le whai ngainga luao. Leo e su mai. Pai au ma fai whiawa le SCC. Nei mangingo ama kau kalsa. E le ngāsa mea. O whakula au whai le whonga le kalesia. Le sunga le fai whiawa au. Le ngā luenga le uma. A maka mea ke tupu. Pai koe hoi. Le lai e langsung nei. Kala foi lele al kamai kai le nga kuilunga le papa malanga awe wa ko kino le kama al kala foi moksa kai mai a lao le al sa o kui mongua ya faka funa foi
A lau le le la sa o le kui mongua. Ia whakaloloa. Ia lau fia le mea. Ia le wa whakaloloa le sa leo le SCC. Ai sea. Anga le ai. Le suma eo lau whangaronga kofi le kua. Kupu mai eo le aku uso pa ku whawhinge. Ia iainga. Le lewa kau le whamemo le SCC. E le isi whamemo ngā fufua sa se kasi. Kala fwela ele ya loma ele fua loma sa se kasi. Malonga lima sepuluh kau sanga. E se mawa ele lofo le kua. Whawhkaya ele kalesia. Wala ma umawave lei whaisa. Ma le whale lei whale bako kupa ia. Kala le kalesia ave so mga kuilumo le kalesia. E kalesia o kaunga umange mea ele yoka kono sunga fongo. Lima sepuluh afe le kolu masinga. Kolu masinga alu lima sepuluh afe. Ia anga whememea ia la ia le kalesia sunga le whengenga. Mai se foi sunga ia wa o vea. Ia, lei, mai ia le kukupi whaima lu. Lei e le asu ngai. Afkai po ine, ia ama le maruli, sumai ma kala amai. Le wa mawalunga ngai asu. Se lengi wo kou whama mau wa ngai ngaluenga. E sigala mai e ofo le kua. Le lingi whaua mai le langi o ngā maungia ia o kou. Tunga lau tēnea mai se poi pa ia lau fia. Sau skaimi, o waku se maku parpara foi ngei e kalesia. Aia le whamoi moe le SCC wa levanga lupe. Ia, o le moi mau ngal ke kei fo. Lo wāpa lava mai whawhkai. Mai nes pati mo le mauma. Le yaso. O mawhau e tau noa ngā wala. Mena tā ua sa ua whaiwhea o wā unga oko. O mai ngei aere i ko yelo. O wā wala o iskai mi whaare ko unga ami o wala. A mga o miska ngaka sau whaiwhea o ngā lua whakasi. Ai va fai kele mo li poki. Ma lo na o fio ngal tai fono ma lo sa I ma lo. Se le mata o fio fa lo longo le yas. This is what you call history in the making. Na luenga I le fai o fie. Mga kualo po foi lele. Kalia le lo. Nga pa ele me ka o su malio le mangu ma lo. Accept the challenge that you may be able to feel the acceleration of victory. Me la le whalo longo ni yasu le maa ngai malo SCC, malo kaukai, malo whingau. E le whaingo whia ngai mea, mui au kou. Iau kou iau kou kai mi wau kou whaia se mea le leimo le akua ma. Ma longa whingo ngalo. O le sau polo kalamba la waku I le sunuina o pepa. O le alala atu inatu le avanoa le sunga le whaiwhi au. Ia mo le tūlanga o lo kalama lea kātou, me whaaloa lava whaatai. Ia, te atu ia, te mātou ina, tai ia le sanginga ia te mine ia walau atu ia. Tina matua ia whaitoa, ia I mai. Ia ma se suia le laurau whono. Ia, pēke sui o ta mā, kalesia tau ina, se pati ina le, le suina o pepai o tu ina mai e le teu tupe, ia Joy O'Brien, ia e whamanatu wai e le ai o se ai tā lafi, le pōri toni ina le Mortgage. Today commemorates
Ya, tina tua, pana tu whaatasi e, o au, sui e afi lea o whetalainga le tua ia mose, ta lai au se vai, o wau wa ia me, le whailanga nā e afi. The fire as we are burning the papers, the mortgage symbolizes a sign of holiness. As God told Moses, take off your shoes because this place is holy. We commit ourselves to God, paying off all our debts and our mortgage. Kia tango la lo lima e, tango le afi pe mo I tana lea. Ia ai. O le viinga ia tua I le whaititia. Ona ua sunuina tātou pepa, tātou kalisia. A maise whamanu e tele ana mo. Ika au. Saya SCC, terlalu cina bacua, kerana buena sungai yang wau percuma, yang macam pun saya ucap terfana. Dia jadi lesi, lima sepuluh sama, nak satu kali siap, saya termasuk ini. Ya, Pak, jadi ya. Noah. Say, face it. Yo le ngang fa kai yo vai le si le vai na ta ua. Ile sulwino kepa. O fai longa o le fa ma mai no se mea. O taunanga lea a SCC. O leo wana napu I le langi le. Le hado le usa le tau toi le tua. E I afuma me uma, debt free a SCC. O leo o talia le tua. O le mela eo e, tō wha manuiana. Wha tere ina o tō manuia. O ta ua le nā I lo tali tonunu. O le susungu inga o pepa o le wha mamaina. Wha aftai na usunga le pengaina. Wha aftai peka. Wha tau fo nei lunga I nei. O le whalatua e lango I ei whakoi moe o le tamā. Maise le kāle sia uma e nei asu. Se lea, se vā venga tele lea, ele whaingo fie. Le mea ua utou whaia. Ai whaaftai le nei asu le atātou ki kāle. O mātou longo atu I lau fio ma le nganga whaaftai. O mātou susunu ina nei pepa o le whainonga. O māea mea uma I le nei mafutanga ka mā o lau ngālu ena. Ta lātou whitai tunga ia I pō ma le hao ma le pō. Whaamativaina la lātou tautua. Ina lātou maua le tamau ainga mai lau fio. Leo a mātou ngofo ina atu. O le susunga o pepa le li ia māsu asu e luatu. Ka ilonga o le mātou taldunga o le mātou tauranga lea. Ka le mātou te talo e whaifua le nei ngā tuenga. Pe a whai le fio mai le rangi lau fio. E te whapa ia ina le nei māwhtanga ma le nei sauina. Ia vi ia lava oe le mātou o tua. Ia vi ia lava oe. Ino lau swafa Yesu a mātou wale le mar au tuai. Amen. Ole talsanga ia le asaunia le sunga le toina ia taitu. Whatasi o tātou loto le nei aso. A tātou sa ili atu I le atua I le ngāna whaftai, whātou sene, ia manisi o tātou mana onga. Mātaia, tala ngā luenga, pa mōli mā. E te tau nau tō mita, te tau nau tō fia, tau fōi o nā.
Sa pai a whatasi wha moe moe. Ai whapea upo Yesu ilo nau so. Pea uma o na whai o mea uma na poloa i atu i a te o tō. Tō te whai ane o au auna le au ngā i mātou. A wā o mea te tau na mātou whai. O mea iau o mātou whai. These are the words of Christ to his disciples about being servants. When you have done everything you are told to do, you should say, we are unworthy servants. We have only done the work we should do. Lau sungai whengainga malwhantua, a ione lau lau whono, ma mano le kālesia i SCC, aso whiawhia, aso taulia. O maira ia, a wā le aso e tatau, e alanga a tatau. O na tele le vi inga, ma le whaafutai i le atu. O le a tātou tatau. O le aso le nei le atua, o le aso na e whaia. E tatau o na oli ai le kālesia, ma mātou whiawhia. A wā o le whaa moe moe sa whauao whaupō. O le ngā luenga sa taumate pe tua i nia. Le atua na la whaai i la wafio i le tele o nei tausanga a o mātou whaa longolongo i lona a matanga. Sa taumate e lei whai ngofie. Sa a e maunga sa ifo i bani. Sa a whatia. Sa a oso whaia e le whili ma le tele o ana mai nei. O le laina, o le timu ia, o le sautia, o le malulutia, o le pō ma le au. Sa lato ngā lue puno wai. E le whai ngofia ta maa. A sa lato wha moe moe a i la uwhi. Sa lato tuli vai i la uwhi. Sa lato wha tua wha moe moe e nā o la uwhi o lama le atua e mawhai ai. Lo lato wha tau waha, lo lato vai vai, lo lato le tāngo lima, le atua. O la uwhi e au le tamau ai. O la wafio na whaafowina no lātou malos. E moni ai a wafio ngā paia. Pe ana le se anoa oe leri. Lo fia i lātou i vai tafe. Ma le tele o whainga tā. Sa lātou whiangaia. A ole nei asu. A lea ua lātou. Moli mawina ngā luenga a o lātou a ao ma o lātou li. Le nei aso le atua, le o lātou moli mawina le tele o lo ua lofa. A wa sa e mua, sa e muli, sa e tu musu, sa e te soasoani. Le tele tu la fuari i lātou. Ta oto i tia sa le to tele o ta mama tina o e sa. Le nei ngā luenga ma o na whainga tā. Tu ua e nisi le ngā luenga o a lava mafuanga le atua wa e sila fia. Ai na to toe le to tele. Peitit. Na lotoia i ane nganga o la ufi. O le aso la le ne. Le atua ta male alo ma le anganga paia, e ou wa le vihinga, e ou le whamanu, e ou le whanetanga, e ou le whaatani. Ma e alanga tatau. Oli whiwhia le kālesia lau au kauna ma le tina. Ta māma tina mātutua se ia oa i se au pito i titi. Ai awa o na fo i le vihinga i la wafio. Awa o la wafio ua mafua. O la wafio ua taunua. O la wafio ua e tali mai. Lea ua mātou mai whatasi.
O le ngata o tau ainga o au auna mai mātou unga. Se o mātou mori mau whaatasi le tua lo wanga le. Se o mātou mori mau whaatasi lo walofa. Na e alofa ngia aile nei e kālesia, ma le tele o tau sanga, o le ngā luenga sa whenga ina. Whaafitai tele no mātou o tua. I mea sili sili ua e whai. Ai ale soifua ofu. Ai ale soifua au au. Ai ale soifua ngā lue o au tangata. Whamanuia. Lau au auna maletina. Whamanuia taita. Ole e kālesia. Whamanuia ona mata whane uma ngā ona ainga uma. Whamanuia le au te lema. Whamanuia le nei au fia. O au auna o tau ainga o ngō ma au mea ma mai. O e sa malanga ma mau mai e mōri mawina whaatasi. Le nei aso ma le whaa moi moi. Po inga le malos. I lau au auna ma le tinani tino le aulanga ma le mawhau whau. Po ai manatu. Ai ale ngā luenga e peo na e bāla a wina, ma e to tofi e ngā luenga. Whata mau a inga le atua, le nei e ka le sia i losu sia, ma ia iai pea au whamanu ia. O fuafuanga uma o le nei aso le atua mātou la whai i la ufio, tau tai oi ka mai manu iai le uma mātou te whaia. Taimi foi pe a fong te ape, le au fia mai mātou, tau tai o ele atua i ala uma, o le awia. Marutia lo lātou soifua, pui pui lo mātou ola tai taina i lo file mu, lo mātou matai. O ani whale tonu o le soifua au auna o le kālesia malau whanau. Le atua e mangalo mea uma i la ufio, o mātou se foi ma o mātou paleu. Pa mangalo i le toto pa ia o Jesu Keriso, se taine e mātou te whamana tuina i le lao ai o lo ta oto i o mātou luma. E a mātou wanga wangaia, ma na tua lau wheta lainga Jesu. Le ipu o le whea ngai me fau, mangalo ai a masala le lalo lani. O a mātou tatalo ia le atua, o foi na atu mo mātou wanganga ma loto vivi ma le whaafitai. Whaia lo whina ngalo i mea umala, ai awalava o mātou loto. E ala atu le suafa manu malo Jesu Keriso, o lo mātou walini ma lo mātou whao. Amen. Oh
tawina o tus pa ia la o la wina le sunga to ina ya le u fatu to ina le lo wa ia le u le fo le da to matanga wena e ia Kentucky ma North Carolina wai temi newa wa ono pu le da to matanga wena se mitanga le so i fua o no whanau la tunu, peno mau e sau wanga ma. Matau tinonga i se teini o whanu. Vela la tula i atu le stunga i to ina whaleu. So i pati mai rao fia i to ina fau lea. Malanga mama i naba o lori. O le fia awai e mori mau le nei aso ia. E whai boi maluki i lana maluenga ma le kāle sia ma le pūrenga lo tāna whai. Ia malo whaaro lawa whaatai. La tātou whaano nomo au whetalai mai le kua ea le wheto wina o Spaia. O mai lea le dofo ai ngā tupu. Mo mua alu tau koe. E lua sikuwiwa o le au whaita wina. Dofo ai ngā tupu. Mo mua o le tau koe lua sikuwiwa. O le whaiupu mo mua e whangata mai whaita iwa o le au whaita wina. Whanga mai ai a whiong pa ia le tātu mari. Ua whai atu whoi le tupu o tāwika i le whapotongo uma. O Solomona lo watali. O ia lava ua whiwhilia e le atua. O le tamai tiki ia ma le vai. Ua telefo i le nganuana. A wai lea se maota mo tangata. A le ali le atua. Ua saunia e au malo malosi a toa mo le whale o rogo tua. O le auro e whaia i mea auro. Ma le ario e whaia i mea ario. Ma apa me mea. E whaia i mea apa mea. Ma ua mea e whaia i mea ua mea. Ma la au e whaia i mea la au. Ma maa soama. Ma maa e whaai. O maa e whepo lafi. Ma lanu ese. Ma maa tāua uma. Atoa ma maa sesa e tele lava. O lefo. Wau fia i le whale o rogotua. O le mea leo o watu ai. Mo le whale o rogotua. O lau lava o loa. O auro, ma ario, e whao poko i mea uma na saunia e au, mo le whare pa ia. E tonu afe o tā leni o auro. O le auro o Auferia, ma afe fitu, o tā leni a rio, ua whaama mai. E ofi ai pā o whare. O auro e whaia i mea o auro. Ma ario e whaia i mea o ario. Mo ngā ruenga ua fōi e whaia e rima o tufunga. O ai fōi se loto e fōa i ana mea i le asone. O nā fōa i lea ma le loto o matai siri. Mario i tu aiwa o Samoan. Mari e tai to afe, tai to selau, mai e pule ngā wenga atu. Wa tua foi mo le ngā wenga o le whale o le atua. O aure e lima afe, o tā leni, ma le se furu afe o tā reki. Ma arvia e se furu afe o tā leni. Ma apa mea, e se furu, ma le vanu afe o tā leni. Maua mea e se lau afe o tā leni. O i la tau nā i ai maa tāua. O tui nā atu i le loa o le whale o le. I le lima o ikieri
le sa kere sona. Ona fifia lava leo le lu. Wana foa I ma le loto. Wana lato foa I ma le fifia. Ma le loto gato toa I le. Wa fifia foa I tarita tupu. Ma le fifia tele lava. On wang ngana dato watu lu. E ia yu whapenei. O le tele o suru. E mawai si mota. O le tele o la fuai. O le tele o la taulanga. E fai mo fie na atia. Fai mo fie ai foi. O la fatino fa o maina ngane. Fa manuia tele mai le tu o kato fatau fa lomo. Ya na fiona. O maua pe ya te ia o na lava ni mo fa ndu mo fa ni kama. Le a voi fa va fa vola. Amen. Okay. O taimi nei o lo kalama. O mai ai pe tusi mai ai manatua le tuanai. Remembering the beginning. Ya, tu le avaloa le sunga le whengainga ya wao. Ia malau talavou, malau sa. Aftai uranga noa. Ia. O pōlava se temi nei o sa minga. Ai tamu whai atu ai foi ma se mori mau pupu. Ia una rena sa unonto ina. Ia tau foi na. Ia I ima. Sia wofa pe pilena inelea. Ala o tuai. Elisa Peters so ia I autara vou ia e whailo ia mo meias ia lava le lima spotau sama sia ma Jubilee, 50 years. What an amazing moment in the life of SCCC. But we are not here. We wouldn't be here if it wasn't for those, as the holy mouth we heard. If it wasn't for those who have e o le upa tātou watu nu, nā sāle, nā sūo le tai hau. So we want to remember it. O le mele, au mai au talavou. We want to commit them to God for the future. So we should remember those in the past. O mea lea I temi nei te raulau ina atu, suafa o lātou, sa mari liu, I tono nei e kāre isia. A pai e ini sui o a ina, susu mai. E tutu ina mo I ngau ia, ka manatu ina ai, tua au, tua nak. Sunga le te haina, a pela mo nana. Sunga I le te haina kia tupu tawai. I whai tua ia ta I mua tawai. E ta maa ia oso I iana. Au mua ta ana. Su mai. So iei mori ngau. A mole. Iana. Te te economy. Tātou wafu. Se tuati au la. Pai lau tusi a lofa I turi. Le mau a lofa I turi. Tina matua le loa a lofa I turi. Isu
tau tā. Pono pō moe mā. Teu mā rō unu whanu. I saia whaalafua. Vai lua whaalafua. Me Rosi. Lara Rachel. Elia Ranko. Charlie Ranko. Singao ngao malele. Alamoni malele sieni tala. Moiseu alofa ituli. Nick alofa ituli. Junior Moiseu alofa ituli. Yose aulai. Mesa aulai. Moanani. Eskielu. Sungale. Peifeau ia eskielu paka. Manimo tunei. Ia mes kulima. Kuna palitua Ramona tatu. E seta alofa ituli. Tawa tuli. Merita. Ule mangafa. Ngalo lua po. Afa lua po. Tusi ngai moa taito alofa ituli. Ula toa mafu ole tuli. Manu pene weta. Tia sinta sao po. To ninga pene weta. Nila siliana. Ale fosio siliana. Tala alofa ituli. Neme misa ale fua. Waa mai ya. Ya male. Iso muni. Pat Luz. Ya. Ao. Tau sue se ati. So tele ya tau ta makai. Sa paa ya reina. Ya. Tanga so me tatu au tarabolu nei. Lunga au tarabolu. Kutsipa toa au tarabolu. Ia usuina. E o koina atu wali ai o la tō lo whaanga. Ia, mo tātou e kāre isia na mole manai o tātou e kāre isia SCC. Na mole maune nāre, nei whai te au whātau waa. Mana tua i la tō, le tua nai. Ai o koina atu tātou whānau. Mole manai. Vou. Vamos. Ja, to ho na le, wai me tato kes. Ja, ja. Kes na pasamo atu. Foi a rofanga. Oi, foi que au ya, se ana fan. To ali sika. Popo. Mai ai, sa un le pese tato au tarabou.
mātua noa. Mōna maunai le ne yaso mātua fiu. Te roi lau suma whetai, suma fuhai taksi. Ia wasa pape nei oso nei a moa. Nei la waso te pese whaisalama ma, tau tala ni whana apostolo nu ese. Mai pese whaisalama. O le aso le nei o whai e le li, e a tātou oli e iai. Today the Lord has made, so we shall be glad and rejoice. As we may put up apostolo no ese. Ia o tau oli leni. Ia o tau oli leni. Rejoice in the Lord. O le ringe a fuai le ne yaso. O le aso fuai le ne. O le aso whea ni ai fia manuia. O na ustariai te iupeni auro. Mare ngā ruenga o mai e o wha maina. Oli i reni. Wā o wha moe o tau nu. O le nā au no nea. Wha moe. Hope. Hope in the New Testament. It means it's not based on your wishes or your desire, but hope is within God's plan. Hope in the Old Testament. Hope that one day the Lord God will show his glorious to his people as he has done in the past. E iai de aso e toi whaadiei de sisi eske o lea tua. Ile unai. Pena ia whaadia i aso o konai. Au tu lai mai de taitai me ia whiwhilia pe o tawita. Vai temi na whae e nai e lea tua no nuka. 50 years. Lima spuruta sanga o nofo koloma Israel Paponia. 50 years the people of God live under the rules of Babylonia, live in exile. Ora le fai mofie. Ora sai se tia, ora pe pamuta. No more rights, no opportunities. Just yes sir, yes ma'am, and do it. Ina ua tulai mai le tupo Persia man malo. Whaka ina roina Babylonia. O e nana te tala e loa le avanoa rinu o le atua. Some of the people e toi 40 years Yerusalema. Toi 40 years Yerusalema. Au tu atu nei me uma. God's at work. Longa lua lava le tua wale whamomoi. The hope for the future for his people. So his people can once again see the glories of God. Mea la whaia le tua mo ne tangata. Ma tangata ino ese mai Papulonia. E nei ese tūlanga o se maro o Israel. They didn't come out of exile as a nation of Israel. But they came out as a religious community. Tangata whatuatua, tangata roku, tangata kerishanu. Tasian whamomoe, toi foi. Toi foi Yerusalema. Toi foi e whaere marmaru le tua o fiasau. God will come to his people. Toi fiasau le tua e mafuta mo na tangata. Toi whawai Israelu, Yerusalema, brana marmaru le ia toi loai le tua paia. Le tua mamaru. O le tua na tofia tangata. E whai monu. O le ala tau o le manumaru. E tau o le manumaru, this is a community purpose. Mo tangata uma. E le na o se vaenga o se tangata. E le na o se vaenga o se tuainga. But all for everybody. O le au whatu tua mo
ke misana. Ele ngata po idea o le malu, o una whātula ma inga, ana me whai mana tako inga pēla o sinu. Ie le whasasao, ie mutai, ie tula whare, ie tau le lea, whapenari whausia ra inga le tua, momoai le tua, e to e fōi lava, e whausia e marmau. O se ata oa mai e tustala no whainga tupu, i le tamale a tawita. E lea mai e tulanga whapokiti. Healing Green David is on a political side. Pana mai e kusitaitai. Lo maure roto i le kua. A leader with a loyal heart. Kua dedicated a toro no roto mo na whaku mo le kua. Mai, o tūlai mai tawita. Ua ai le tele ono loa mana rio. Apa mea, mai, I want to donate all this for God's temple. Ave upa mo le tua. Tangata una unawi e tau lupu le wha momoe. Tangata una unawi le wha mata o fia le manmanu. Tangata una unawi e koe poto lo nunu. As a community, I lalo le mea e roto to iai le tua. O pui o whai mamatua, tau puna tātou whai tauina. O whai unga ngā whetalaina tāwita. O whai unga i o whaso aku tāwita. I tai o mālo, tai o nuku. Tai unga o aile, tua inga unga o Israel. Pe mai lawa, o mai tātou o whai le marmanu. O mai tātou o whamata o fia le marmanu. Ne mea koto ai le tātou nuku. E le tari ese e lātou. E le tātou kāri maina whetalainga tuku. Whamai matua o le aso. O lātou tūlai. Ona fua I lea ma le roto. Fua I ma le roto fia. O matai sini o ainga. O ali o I tua ainga. O nu o Israel. O ali I tai to afe, o tai taki e tau serau. Ma e pule uma I ngā ruenga e tupu o tāwita. Se ata o mānei o na mai e tistala o na whaina ne aso. Ese I mānei a pēr tasi le roto. Ese mānei a pēr haru e whātasi. Moni e rare pese whaisalamo. Matu ale lei o se mea mata o fie. Pe ano nofo whātasi a uso. Se mea a māneia. Oli whātasi. Se mea a māneia. Ole ai e whaise me le lei whaise me sili mo le pua. A o se me sili o na tāua. Ole ai nawa. I le mea no I eita mata umo le tua. E ale le I marmata. Tele tala tele mulwau ne yasu. Ma o foi tala lima suta usanga. Ilana whengai fōu. Hope is not based on your desire or your wishes. But hope is within God. O le whama moe o le me yasu. O le polisi le plana le tua. E ka le si ai. O tō wina whiwhiria le tua I tō mori mawina aso le. Mori mau tele la tō sa awai I ngā ruenga. Tele la tō soifua kai o temi o Papalonia. E le whaingo fie. Le whamamuru. Le eo tō fōi ainga. Le whaingo fie ni ngā ruenga. A le whaingo fie nana iei le tua. Sema le tua stemi sauwai. Sauwai drona marmanu. Whiwhile le tua nane karesia. E lato goni mawina. Your hope is in God's hand. Malofi nau. Malota wasa, malota pati, malota rue, malota sa.
Oli lawa ia, ele se mea e ngalo. Ele se mea au fo e whamano mo fi. Oli a mata mai a matanga, ai whaua pēr i mata. Tailo sunga le asa manu re tuamen tarisia. Mana tua ina lo whai ngā ruenga, ngā sāri ngā sūro ngā ruenga le whai ngā. Whātaila maria malo io, ka māmu tina mā tua whanau. Tau ka mai te sā, a wāre tau tu ino le tuamen ngā. Whātaila soi fua peto i teia. Tina ia whai toa. Mai na tanga o mani aso. Whātai rawa le karisia. Tau upu lawa whai auna. Ana le tasi roto, e le tau upu whātai roto. If you didn't have a loyal heart, you would have never seen this glorious day of God. Ma fua lawa si la fia leia le tua, ta rita malo le nu. They all had loyal hearts to God. Roto aku le tua. Tan mai le tua, kia sau le tua, ma futa mona tata. O wala, e o tō whapeane tai awa po lewa yasu. Nei tamate ia la o mai, tamate la munu mai. E reis tō whamu, whena e ko tō tate. O wa tō whapeane. Ane le whapena sa roto tamata ua mauro lo roto i le. O lo roto mauro lo roto le le. Roto talia, male fifia, tamata o le tua. O to whapena. Ta puni whaitoa le roto le anga, roto ita roto tau misui. Ta puni whaitoa. Leo ta tala lo roto, i le roto aku le tua, o le roto fifia, roto filemu, roto whawhani. Rock Online community of Carson and the Church of SCC. There's more hope in God's plan. Am ia o tau, am ia I mātou. Wa mātou wa aia o mātou mori na wina. Wha mo moene au le tua. Leu whānia le le asu. Mā lota tua, wa tairo sunga. Ngenu whatua. Wa tai whatua. Tua, e te whono mana rau whaua te matai, maru le karisia, maru whina. Tō munu e tele le tua ni ngā ruenga, o walamu te te patua, anu pe numa. Ia manu e wala sunga te tai, ia manu e aere to ina, so e fua o ni Yesu. Tātai telele, tunga toina ia whai ai mole, se mana wanga pa ia se pala ai au fwoi nai le yasu. Nei te ua misi la isi tina amatua o statou ma kālesia, tina ia fia tele. Se ere tausanga lolo soifua ia whātasi ai man tina amatua ia whai kitoa. Taimin nei, se tuatu lewa nore whai lau tusa al mātou pūlenga. E es whaadinga sia fia, whai atu whaano mole. Ya, whātai lau sungai le. Tai kai mole a loa. Tulai rama mare whaaloalo. Tau tara fui mare whae tete. Le ango leo wau sori tuina le wha moe le nei aso. Nga o rautai le kai o le loko au toina. E o whionga le tai whono. Ka pia le humano le laulaua le toina le tātou mta ngā duema. Nga o tulai le nei aso le aba mare whaaloa le tele. Pai lo leo whatau waa. E whai msui o mātou mātua i le pulema. Le suato le sungai le toina fumai a Leona Thompson, ma le tina ia luse, le paio leo whai ngā ruenga, i so se whata whai tauranga i kitonu o le mātou pulenga, ai tainani le loa loa o le mātou pulenga i a le mātou,
tulai ele nei aso e momoli le whawhetaitele i lau sunga i le whengainga duao ma le wharetua ia e tipeta papiale mamalo le kālesia i SCC. Ono leo o tau nuu le whamoimoio le nei aso sa auto nofo talo ai i le atua. Leo wa atoa le 5 tausanga talo na whaavaina le kālesia i SCC. Au lea foi ua sunu nai ma pepa ua maea no tanga sa noti ai le kālesia mai le tele o tausanga ua tona. Lera leo o tula iai e whai masui o le pulenga e momoli na mātou whaafetaitele. Ma lo tau tua i le tua ma lona whinangaru. Le lava o sila mai moa le nami i lau tau tua i le tua e ala i lau tau o nanga. Ma ria ia o le roto o le Samoanga le tina matua o le kālesia i le tai au. Pe mai le Samoanga le tina ia whai toka. O le whamoimoio o tau nuu o le la au lea o le ola. Leo o tau nuu i le so la au tau moe mitima. Leo o tau nuu i le so lo au tau whamoimoio. Whai lea ma vikinga o le tu. Au ta ua leo le 5 e peo le talanoa iai le tusika ia. O le atoanga le 5 tausanga i le ai whawhianga ina tuai. O le aso le whasaloto. O le aso e tatala ai no tanga. Whasaloto ai polonga. Maua ai sa o tō maroro. Leo o tau nuu i le asolo o tō whamumoe. Petai o le maroronga lea i le 5 tausanga. Leo o tō e tatala i le apostolo Paulo i rana tusi le kālesia kroniko. A lea o susunu pepa o le maromara. Al whamumoe leo le apostolo Paulo i o tō silafia o tō o maru ia o lea. Whai le nā mauso la o tō whai nā maranga i le neito sama. Mo mori atu ai la mātou whawhetaitele e whai masoi o le mātou o lo tātou tamai le pulenga ma lo tātou tinanga le whai ngā ruenga ma le nofo a whaisai te tono le tātou pulenga tauta iae ma lo whai o whai wa whai ma vi ima o le atua lo tō whai whototua. Nei umi au tala e lese me whai ai. A o tula e leo sa mātou tauranga. Au mātou vale vale alofa. Ono lo tō tau tinga ma lo tō soi whototua. Lera leo o tō penga ai e lo tātou ta mā ma le tina o le kulenga le au whai ngā ruenga ma le pa ia o le tātou kulenga sa mātou mea alofa whatau pa. Tui nātu lau sunga le whengainga duao ma le whatua ia e sapeta ma le pa ia o le kālesia se mea alofa whatau pa a lea mō le kālesia. E leo se taui e leo se tutongi a le whaania o le nganga whaafutai o le sunga li to ina ma le pa ia o le tātou kulenga ono lo tō mai i le tua ma lana tara le nei. Lera leo sauni ai e le sunga li to ina ma le tina ma le pa ia o le kulenga le mea alofa lea 5 afe tara. Le ngata lia. O lea foi wa tau au ina e a fionga i te a konto ina o le matanga aluenga a o le tō tino o le tātou kulenga. Le fionga le te a konto ina i a tō fua ma le whatua i a whaafutai la mea alofa mo le kālesia i SCC e tasi le afe tala. A tupa tasi. Lona o inga e ono afe tala. Sa mātou mea alofa whatau wa a e tu ina atu lau sunga le whengainga ma le whatua ma la mātou te talo. Whaalava atu e le atua so mātou whatau wa. Whaatai. Kua le ngai no mau ma tua mai se pa io le kālesia. Ka whionga te whono i ato le pai. Ma lau a whono. Kua ia wa o lau whainga ruenga. Ia, o se tau whainga nā le tātou kumenga. E upi māsani ia a uia le mero e tasi pe o ia te tutino ia ka pe nā o. Rongo ia i tutino uma. Le a hui se tau whainga kumenga. Ia a ngai seisi. Me whai a wau le sto pili. Ma whau e nei asu. You are death free. O waka ia tu lau beach. A tere meo pinko la watu i oia matou. Io ai, whata i tere nei asu.
Mātango fia me ua wale se la unga, langa ua. O leo le a uma tātou la unga sa uia. Au ala mea whaafitai ni yaso, whaafitai tele tātou kālesia, ma lofi nau, ma lota uivi whaafitai fo i au whainga luenga sunga to ina, tu sai man so sani man lango mai nei wha moi. Ia vi ia le atua wha ma lo whaafitai fo i tau ina o tu spaia, me se tau sanga, e whaapea fo i ma le la unga te on tātou whaalo longo iai. Ai whaafitai atu le a fia o teimini nei, ia ua uma o na tātou whaalongo. Ala tātou ifo i tātou loto mo tātou anganga. Tātou sa ili le atua e ale le Samoan ma na whaatua tua. I le whaamantunga i taita ia, e le sunga to ina i atu whae ono. Where do you come from? O wheleme nā kua mai ai o sufua. Au nā fo i se amatanga mo se tāra anga. Le mea le ea whio mai. O tau whaafonga tātou whanongalongo i manino, tāla tustusina. Whātāua ina le isu. Tala no ina foi for my debt free. Mabangu and my welfare. See, if we understand where we derive from, only then you can concept or grasp hold of the concept and discover the purpose that you were made for. Tātou te hatu sa tau. Tātou nā fufua mai te fue o sa tau. Samoan mele lanu lang, we've been debt free. SCC, you've been debt free. When that person was hanging on that cross. Tāla i whakapua.
kia mai. O ele meni o lona wha mai. A le leia e la tōre a tari suama tari eina. A o lau au whai ngā luenga le tuha. O le a whaso soina. Ma tu whai le leuma. O se vi inga tau i lau fio. Ono Yesu. Amen. O Michael. O te whasoa ia tō le mele na tuina mai ma mau a eia. Mea na wakia. Mai no whakotu le au whai ngā loe. Ti mata le pere. A wāo le o tue no maona nā tu whamāpai e lea. O tō roto te tene i ngā loe. I o tō whai le nei mea no whakalatunga i a te ia. Na i tango ai a reto, whawhetai i le tua i rona SCC. Tofu no whapea le sauranga. This is my body. O lo tino le nei o tofu i whai sui oi. Whai sui oi. Whai sui oi tātou. I o tō whai le nei mea ma whakalatunga i a te ia. Ma aia le tamo whutanga no whaliu ai koe nei. Ngā covenant, relationship, o lea mo toi o pongi nei, e ali i lona tōtu. Tu malele le sa uranga wa awaso o ma tōti a ai le nei a retu, vehitu le nei tu, o te whairoa tu pēro mali, se o tu e whima. O lea wa, mai a nei, le ngā ruenga na whitai tu ngai na mapanu o whai ngā ruenga. Ai mei se le pa ia sisi eso le tua te mana ala ma le ngā pa ia. Nā o le tani aina, ma lona wha mai. Ai le ia lo whai ngā. Ask yourself. All the community of Samoa here in the house of God. Ask yourself. Are you worthy of it? Whamako tala whe lai tāu. O le nei whaoanu o mau. Feel the presence of God as He speaks into your souls. Let Him reside in our hearts. Ale whaafutaya le umu. Ai e tu mau pe i nā uwhi. O au mea rofo le tino ma le totu, o leo wa ola i le tangata. Ma ea le lima se fulu o tausanga, o lau whanau i le SCC ta mā, a ngā e o whai watu, whasino ala pēma tai ala, i se isi lima se fulu o lumana. Le whamoe moe o le nei tai au i le manto mōri mafu. Le fue lamu satau. Whai kuno leo, e mātu whaua wina lufi, mātu tapia wa lea ngāna whaaputai, ono Yesu. Amen. Mai nisi ti a kono e sisi wa mpono. Tau mawina, o sai se tātou te lia whakas.
fia ma o ngā whaakai ki a tina. SCC, lenga matu, na lenga California sa ke na may tali siya wow na nalay. Pa kay tama ilato na sal na sur ke kaya. Pa kay ilato lo tuloy de foi mga loy. Pa kay foi ilato na fa awawin na de tuloy. Umatu o baúl fácil no maros é a gente lá vai fazer o lá o filho o mato to tinonga de tá é o tomate eu ia no vai no fato vá o bom não foi ele tá lá sem vai é o mai pelo final na quando se mato vai na pa o awina de tudo mato bolofo e lá o filho de tu só se fato feito lá. So se ai stette mo le nuk o e to fia mo fi ai ma to tu mo le rofa le tene mo le mo fai no al mai e ai lo file mo mo no via ni ta to a la ma tu staro le ai tu bau ina mo fia le vi le fa no mo le fa le ta nei se io le fa bau fa brava amen.
wanga wano I tangata mawai kato celebration paisio makopo. Isonga yane tuke au ya kori I dimasalau sana. Isonga ya tuke ya ina Irene si tangata kosa sana. Oleh panau ya Adela Munan panau dimasalau sana. Tinaya seta Munan panau dimasalau sana. Tinaya Tufasi Penetsi panau dimasalau sana. Oleh ai kaumu Paala terus serang sana, ya ina kau awal pencuci terus serang sana, ya lupa kasih mana aku mai tunggu mana ko ina, kia aku ko ina ya, so mau ini sutasi ya, mari serang ina sutara. Mamoli aku le ana pa kai. Ole le mamoli ku pasa esa una mai lo. Mamoli aku le ana pa kai le ko ya ina le yaso. Awale ka wa. Kawi ngai aku ku maola le ngai. Awale au le numo le. Au na ngoi ma le ko. Ole ko kakalo. Ya lo ko le ko. O ai aku le mau tele ila wa fiama le kai so ma le toina ai mai se foi le foco a poema ia mau la ko mau le no au turla a wa le kai o e kai sia kai kas ai mai se le problema I kai ko mi ngai e mo le foi le ana pa kai mo le foi le ana pa kai le ngai aso le a pia mo fai o ka ko ma buka le ngai aso e vi ia lava le kua. Lea ua maua le iupe nisi viva le SCC ngai. Lea pa pekaya I lea kua. Ai se a. Lea ua aulo leaso. Ua aulo leaso. Lea mamore a koe lea ngā pa kai. O le aloa ia o le walang. A maea ka koinga. Susu aku le pale o I pale. Ka ko kana loa a kini ai. Kako e mai le aso a wa ko le yupeli aulo ale ka le si re ya o malo wa o kele va kai Oi ya tu vai tu ko no tele ni fa no walo tu fa popo tele ni fa chai na ka tu ka le si na tu ina ni tana buena no fa ro mai ni tu was ia whawhitele no tō. Ka inga o nei ka le sia pe whionga le ringa na ninga i tō ina ia whi ai whawhitele ka pe whoi whamantonga whakatai o tō ina na ni aso o ia tele le tua ka me whoi whakatai e whia le pa ia maru o whi mai ia Taigava, Hawaii on the Yaso, and the Laura Minato, the Lord, the Tupe, Ya Totanga is Tono and Manmar Nay, Ya Tete Winale, China, Ya Joy, Fanua, so Swani Fanua or Brian, Ya, so Swani Felisha, China, Nato Taxita, the Tele Yaso, Ya. Ai una bella fama na match is earning ya kana lo na sa pa tele ya ia la le ya so na to fiwa kwa ma media so pa fala pa tele all school all time okay so mama ke venga Vera fala ya mole ko mal manaba. Vera uno da ko inga ya fa tele lo fendese. Vera yo a mi no lai. Quanto ya ba a Dios pa ma mai peso. Kaya SCC ko peso no ko pas.
Ia kere ko i pe ni silipa, ko i pe ni uru. O loko ima ia ia ko i pe ni silipa. E fia kau sa kore i pe ni silipa. Ko ni pa. Ai a ti ko ni pa. Ya ora ia i pare, ia si si rana. Ya, ora a tātou tuturai. Ko tātou tauturoka, ia e whakamātua tātou makiana whakatai. A whai o maua ia, o whātua tua i le tua le whā, o le ona le māhosi o lama, le whaia le lani mai la lani, o whātua tua i le isui, le tōtasi, o tātou o liki, le whana ua le ana maria, whana mai a maria tātou, o le o ua mātia e kure o whio ni lana, sata rina, sata mia, no oi foi se oi, e a sono tu mai ai nei e os, na whiwa e rani, roba rofo oi e tuta tātou e tua maa, le ora a mosi malama, le a koe te mai ui e wha mosi, le ora a koe e os, o whātua tua e rā ia, o whātua tua e a sia ia a whiai, le mawhiana mai au ia, ma le whaama marina o sa, ma le koe ora mai e tiko te mata, ina ma le ora e whaama Amen. Pamani atu le atua i atu oe ma kausi i atu oe. Uratu le atua na whonga iunga i atu oe. Ka batu i atu oe na nāna nei. Nei maso umai oe. Whaamahau, whaamahau nama. Amen.
au se siliva o se mataua o a uole palapala o e fosia ina ai no fatusa e leo au se auro o se abrio e leo au se siliva o se mataua ho a uole palapala wa e fausia ina ai lo fatusa mana batasi maya loma madu ia tani ai lo paia ya te au eu me lava lau para falar e sui ai o au o fatusa Hoa uole palapala matana wa e pama tumopi ina o le atua, o le anganga lawahia.
e tapua I ate ia. E ta tau o na tapua I atu ai. I le anganga ma le whanaoni. Si o mi o le fata e ta pena e o le taulanga ma tona o ni au auna e mana o mi ai o lo man ta ina le ni sauninga a o SCC o ma toli